Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum namai kepeikeu zie 2 tingkum kum 2024 kedei mai hegî gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Dima Hasao District ge nzimai gene tingrui chu ze namai tingchu riak kechangbe tingsia zai tingrui nchi kesang ze ruibe gene chuna Haflong ge gari mpuiki ge hedui ki kesang di ze gari ramme tat nrui ra sa ta di ze ziemmename ramme tat nrui ra hangge du hereu di ze lamui de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Haflong ge Haflong Lake ge hedui ngiampatbe gene hedui lobe gene dukan ki ramme ze du hedui ne lo nsia tuan di de lei ze cheu zai chirumak ze namai kepeikeu zie 2 mai ge Dima Hasao District ge tingsia zai tingrui nchi kesakeube zai tingkai kui ka'nchibe ziegene leisiname ramme lam ge du pi tinggeu gai lu ze Dima Hasao District ge leisiki leine du du let mak ra hangge order pei gaibe pe sai sui ze Dima Hasao District ge leisiki ramme ze du let mak ta de lei ze sa lei. Zai anui haimena ne chi gai rai lei chunage Laisong gene ngkeu ze Mahur, Mahur gene pat dai ze Haflong tatpe mpui, Mahur gene tangkapat kap kai dezaine bridge bam bamme du ze teleu hechi dai ra hangge tingtie gene ra tuan di kau de lei. Zai chige mata ze du mâ du tewpat gai mak rei de lei. Zai namai tingchu ge tingrui zai tingrui nchi kesang ze hedui lobe gene chige penui kaha bridge teleu gaibe du ze du lo nsia tuan dai ndi de lei ze sa lei. Chige bridge tâtewbe ze tewti kesang da pe peirei centreme ne kechak rangkâng wangkeu mak mei nung ne wangkeu ze bam lui se du chige nsi tinggeume ne katalam mei bane chi mak de lei. Kane leu se du chige bridge du ze ra tuan nibe changge ziemmename publicme ramme tatwang ra hangge du misongga ze kahereube bam de lei. Zai chirumak ze chige kaha kateleube ze teleu ri kesang dibe ziegene zai chirumak ze manggane chige nsi tinggeume ne teleu nchui makbe ziegene kaha ze sia ra chang mei. Aigumbe kaha construction ze sia ra seu kelabe mak lei. Kane leu se du hedui tingnaimik pui kat tingrui gaibe gene chige kaha ze hedui ne lo nsia tuan dibe ze ndaigum ze sia mei chibe lam ge du comment ming gai lu ne i lei kacheube ze du haimena ze chi tau gai de lei. Zai chirumak ze chuna ting ge tingsia zai tingrui ka'nchibe ting zai tapuak ting gumbe tingruibe be ziegene anui haimena nting ra hangge anui hela leisi ketei ze bam mei zai meki pung i mak mei nung ne meki i mak mei heting tingkai kechibe wang dizai nane anui meka runne mechu nting lu ze meki tai ge bamme heki ibe ge anui bam leu ni lei kacheube ze du haimena ze chi tau gai de lei. Tingtie ge Dima Hasao District ge tingrui zai tingrui ka'nchibe wangbe gene heki ze du hemei ne mei nsia tuan ni zai tingkai ne gui nsia tuan ni zai chirumak ze pe peirei gene tingkai gui ka'nchibe ziegene hingbang ramme ne du kikeu ze heki ramme tew ka'nsiabe ngka zai gari mpuiki ramme hedui ne lo nsia ni zai kesei lobe ngka ramme ze du misongga ze seu wang wang de lei. Chibe ziegene tingsia zai tingruibe ting ane meka runne mechu nting ni ze nting ra hangge du rang gai zai meki pung i mak zai meki pung hemei mei ra gum rei dezai nane nting ra hangge haimena ze rang gai de lei. Zai nzimai tingmuî ge tingsia zai tingrui nchi kesang zai tingkai gui ka'nchi kesang ze wangbe gene anui hezieme kelo, Longma kelo ge heki ramme misongga ze tingkai ne gui nsia tuan di de lei ze sa lei. Zai Longma kelo ge aibe tingkai zai tingrui ka'nchibe gene heki tew nsia tuan dibe ze mina hangchumki tingkai ne gui nsia tuan di de lei ze cheu zai chige railangbe ge azang adangbe ki heki ne gui nsia tuan ni zai pakenabe ge Namkiabuingki zai pakechumbe ge Talabe ki aibe bau hangchumki ze tingkai ne gui nsia tuan di de lei ze sa lei. Zai penui ki tingmuî ge gui ka'nsiabe hi zene nchat kena aigumbe hi ge tingkai kechibe wangbe gene gui ka'nsia lei ze sa lei. Acheu ze aide gari mpui, gari ngguak rabe hangge aide tung gai lu ze la da ne ka. Zai namai tingchu ge Dima Hasao District ge tingrui nchi kesang ze tingruibe be ziegene chunage Dima Hasao District gene hela hela tat rabe gari mpuiki ramme ze du hedui ramme ne gari mpuiki ze lonsia kam di ze lamui de lei ze sa lei. Zai Dima Hasao District ne Silchar tat rabe mpuiki ramme ze du chunage lonsia kam di ze lamui lei ze cheu ze chirumak ze Lower Haflong ge du misongga ze gari mpuiki ramme sia kam de lei ze sa lei. Dima Hasao District ge chunage tingsia zai tingrui ze bambe ze IMD tingsia ra benai heting i rabe lam ge rangkantome ne sa ze namai kepeikeu zie 2 gene kepeikeu zie 4 namai nchomai namai zie 3 ne rui gu re lei ze sa lei. Chibe ziegene mimi ge du haimena nting ra miki gene nang kesang zai tau nang kesang lei mak dezai nane anui hela tebeitew nrui ra hangge pe mak leu ne i lei kacheube ze du IMD me lam gene rangtuâ gai de lei. Pelam zane tingsia zai tingrui ka'nchibe ze kecheîne runne rui ra hangge nnum gai mak zai tingrui nchi ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Dima Hasao District ge namai hegî nchat 4 gene National Highway gari mpui ki kedibe NH 27 Jatinga benai Harangajao tatbe gari mpui du ze du let mak zai chibe ge kakleube pat ra hingbe ziegene gari mpui ge gari ramme tat nrui ra hangge pei mak ku lei ze sa lei. Zai chirumak ze Dima Hasao District ge chunage tingsia zai tingrui ka'nchibe gene mimi ge du tau nang helak rabe gu contact number ze du pei gai lamui zai toll free number zene 03673230324 ge nangnui toll free gu number da zai pakenabe ge landline gu number zene 0367323024 ge ningnui lakdau dui zai Debojit Bora kacheube peu gu contact FO gu number zene 7002295914 ge helakdau dui zai Johnny Z Nza kacheube peu gu contact number zene 8761032821 ge ningnui helakdau dui zai pa medaibe ge anui Zeme Kesatuing Zeme gu number contact number zene 6000267407 rangwang gai de ze 6000267407 ge ze ningnui helakdau dui lei kacheu de lei petau kanang nangbe ge. Priyanka Gandhi ne North East Assam State visit tew wang gai lu ze sa ze Assam State ge government ta ziemmena kesiame ramme ne tei ze lamui lei ze sa de lei. Zai chirumak ze chuna Assam State gu Chief Minister BJP party lam gene tewbepeu Doctor Himanta Biswa Sarma du scheme kecham kechambe scheme kedi kedibe ge pa du hero lu ze lamui lei ze Priyanka Gandhi ne sa de lei. Zai chirumak ze Congress party leader Rahul Gandhi ne du sa ze Prime Minister PM Narendra Modi Indiaram kedei ge pa Prime Minister tew ze bam leu se du petew ziene zai kera sa ne dambe gu pa du merua zai pa du masen lei ze kacheu de lei. Namai kepeikeu zie 2 tingkum kum 2024 kedei mai hegî gu kedei ringkane aigene lui gai ra de lei. Zai tingsia zai ting i mak peibe ziegene akuâ seu chî mak zai akuâ ngking chî mak la leu zaine du ningnui haimena ne lun gai ra de lei. Namai hegî gu mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui haimena ze video du ze zu share tew gai zai subscribe tew gai zai mina kekieme chunage Dima Hasao District ge tingsia zai tingruibe gu video pi gai ne mane nangnui channel ge visit tew lu ze i upload tew gai ni zai ningnui pidau dui lei kacheube ze du haimena ze chitau gai de lei, haimena ze kelum de lei.